Amakuru yanyu? Meza. Mbonye mwari mukoraniye ngaha, muri mubiki? Turiko dufata amasanamu ya clip. Amasanamu ya clip. Iyo clip yitwa? Y'indirimbo yitwa Ndakubyinire Muvyeyi. Ndakuvyinire Muvyeyi. Musanzwe muririmba mu ncamake? Dusanzwe turirimbira Imana muri chorale des jeunes de la Mère Miséricordieuse ya kuri Saint Michel. None mu bikorwa vyanyu byo muri iyi clip mwariko murakora, ni igiki hanini cabagoye cane? Icyatugoye no kumvikana, bon, umwanya, gutonda, kandi vyamaho muri zose. Hanyuma kandi no gutanga, usanga tutashoboye kujana kuri rythme zimwe, yego, mugabo ça va. Okay, none bivana n'ikintu ko mwabuze umwanya wo gutegura neza, cyangwa vyagenze gute? Oya, tuba twabiteguye, mugabo Gusa gusa biragora, biragorana, biragora twamaho gutamba, niyo abanyeshuri bari mu ntidutamba co ishure kimwe. ntibafata kumwe. Yego. None nk'icyo mushima nka murangije gukora iyi clip, mushima iki? Dushimye ko Cyo mubona. bigenze neza kandi twakoranye neza n'abaproducteur, natwe tuca tubikora neza kandi tugeze neza, twaryohewe. Bizoba bisa neza cane. Okay. Hanyuma ubwa nyuma, mubona ari iki cyohinduka indani muri chorale yanyu cyangwa ku makosa ku baproducteur? Bon, icohinduka nibaza yuko ikibazo kwanza c'umwanya, tukajera umwanya uko twabivuganye, ikintu cyose tukagikora ku mwanya, byose bigaca bihera neza. Terminé. Okay, murakoze cyane. Murakoze namwe.